Nangpi raikom saikhi atum cheroktok ajoine Meghalaya adui ahoi along pen ihum atruck kenep ponlong. APHLC asong japo atum Langlongchor arong mate Khanduli Taxation Gate along an kehumri dam. Klengsarpo Rongmi LP School along thanbang aningkan ningkan school ahem chedamdepin. Number 2 Botor LP School along thanbang kaduri. Khatkhati naka checking along kove akreng mate Burma supari kenep ponthulong. Pranpri Langso ahavar irui pen theman arni hithi kangpu. Kardom, Birta Live pen neli birta thanbangpi Sami Suhena Timungpi, non birta angton pen arjupon iktha. 1951 aningkan, Karbi Anglong apharman sorkar pen longle ahoi pekpondet aphi ta, nonpu anta Meghalaya pen longle alam kejudun-edet. Bangso ajoine Meghalaya achomang atum West Karbi Anglong le aphan Meghalaya longle pu chipubomsi, jo padap thengpi kanghupon paruhum aretsi thekponlong. Ahokpet alamthe, bangso adui ahoi alongle aputhak Assam sorkar lapen Meghalaya sorkar atum chedonsar pensi Assam mate West Karbi Anglong aphan longle piponlo. Bonta Meghalaya atum aning keheno kedokok ajoksi nonpu ta longle alam kejudun-edetlo. Laso ajoine Meghalaya achomang atum Karbi Anglong alongle kacheraiji aphansi thengpi kanghu paruhum aretlo. Labangso ajoine Kheroni Southern Range chokomar lapen Protection Ranger atum pen chelangsi ML 046024 anumber atruck pen chingnang athengpi abeng kepon chonghubom apor ahutsi nep ingnangdunsi Kheroni Southern Range along an vandetlo pusi than pachinipon. West Karbi Anglong Bureau Chief Joyram Kathar report. তাৰমানে আমাৰ যিটো range officer, ranger sir মতে, আমাৰ direction মতে কাম কৰিছোঁ। তাতে মুকৈলুমত এটা পাৰ্টি থৈছিলে, আমাৰ যিটো প্ৰটেকশ্যনৰ কাৰণে, তাতে গছ গছনি প্ৰটেক্ট কৰিবৰ কাৰণে। তাৰ পাছত আকৌ জেৰেনডেঙত এটা টিম আছে, তাতো মানে এটা জেৰেনডেং এলেকাত মানে গছটো চুৰ হৈ থাকে। সেইটোৰ কাৰণে জেৰেনডেঙত ৰেঞ্জাৰ ছাৰে এটা টিম থৈ দিছে। তাৰ পাছত আমাৰ ৰেঞ্জত এটা য'তে মানে নিব নোৱাৰাৰ কাৰণে এটা ইয়াতো টিম থৈ দিছে। এইটো কাৰণে আমি এই মুক্ৰ' অঞ্চলত এটা ৰংখেলান বুলি আছিলে, তাতে, তাত এটা গাড়ী মানে কুন্দা গাড়ী ধৰা আছে। ৰেঞ্জাৰ ছাৰে ইনফৰমেশ্যন আমাক দি আমাক পঠাইছে। এতিয়া আপোনালোকে লৈ আহিলে? এতিয়া লৈ আনিলোঁ আমি। তাত গৈ আৰু আমাৰ প্ৰটেকশ্যন ৰেঞ্জাৰ ছাৰো তাতে আহিছে। এতিয়া মানে যি কুন্দা ধৰিছে, এইটো মুক্ৰ' অঞ্চলৰ পৰা ধৰা হৈছে? মুক্ৰ' অঞ্চলত। মুক্ৰ'ৰ পৰা কম ভিতৰত 6-7 কিলোমিটাৰ মান হ'ব। অসম মেঘালয় সীমান্ত যি বৰ্ডাৰ এৰিয়া, মুক্ৰ'? 7-8 কিলোমিটাৰ মান হ'ব। বৰ্ডাৰৰ পৰাতো কম হ'লেও 15 কিলোমিটাৰ্ছ মান হ'ব, যিটো মুক্ৰ' বৰ্ডাৰৰ পৰা। হয়, হয়। আৰু এইটো আপোনালোকৰ তাত যোন, যি ফৰেষ্ট বাহিনী আছিলে তাত, মুকৈলুম আছিলে, তেখেতসকলে অপাৰেশ্যন কৰি ধৰিবলৈ জব্দ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছে। হয়, এইটো হয়। তাৰপিছত সিহঁতে ৰেঞ্জাৰ ছাৰ যিটো ডিউটিৰ মতে সিহঁতে কাম কৰিছে। তাৰপাছত সিহঁতে নিব পৰা নাই। কিন্তু সিহঁতে ড্ৰাইভাৰ মানে এক্সপাৰ্ট ড্ৰাইভাৰ নাই। আমাৰ তাত যিটো আমাৰ ৰেঞ্জত এক্সপাৰ্ট ড্ৰাইভাৰ আৰু গাড়ীটো ইমান কণ্ডিশ্যন ভাল নহয়। গাড়ীটো কণ্ডিশ্যন ভাল নহয় আৰু কেইটামান আমাৰ ইয়াত মেকানিক আছে, সিহঁতক লৈ কি কি কাঠ আছে কুন্দাবিলাক কি কি জানি? এইটো মাকৰি ছাল। মাকৰি ছাল। মাকৰি ছাল হয়। এনে বজাৰ মূল্য কিমান মান হ'ব বুলি? বজাৰ মূল্য মই ইমান ক'ব নোৱাৰোঁ। Kedamtang niphai 17 arni Hamren Police Station keparlo Langlongchor arong along kedo KAAC Taxation Gate atar pangthek Meghalaya chomang atum nangkiphur ajok APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti lapen Baithalangso LAC akonchunbang Dhoneswar Rongphar lapen alangli ri sangho atum pen patumi adim aklong an paledam. Laso alam ke aputhak Angtong Ingti Kathar pen pherangke athengno pachinipon ke pupu mate Karbi Anglong lapen Meghalaya angbong non labangso alam ke kachingki kachethanvoi ahut isi ke kachetengkheng kachether kachehap lapen risim rongran lapuson avedet nangji. Lapen non KAAC charibom atum non pini arni anta nangle-et nangpo. Bonta non kesung apor ahut ili keso atumsi netum kesunglo pu chethandam nangset anke kalidet nangji apotlo puta alangli Ingti Kathar asangho pen ningjepon. Langhemphi pen Birta Live apherangke Robert Bey report. Ponjok tangho dak kopine street light nangthenglam tangho pu abang ke lake isi ron mai kangthurji aphan abidi nangnaklo. Pini arni ilitum ta hala pudam pen, lason ilitum inglok dampet, inglok dampet pini phurdam jok pulo tangte lake hina he alam hino dakji. Lasi jasemet council atum non ardi kipi nangji abang ke la sorkar kethom Assam a-government, Meghalaya government lapen pu council atum non ardi pi nangji abang ke chetong prum pen kachingki nangji abang ke ilitum kachingki chepatep thekthe aphrang abang ke ilitum pupu arat aphan chepere nangji, la pupu itum kachetengkheng abang ke avedet nangji, ingsamjin pensi laso sek kedo nangji pu abang chepare nangji. Anke ahoi dui alam kachingki lake la abang ke dobompo, seta laso sek abang ke ingsamjin nangji pu abangsi jasemet abang ardi pi nangpo. Kali pulo tangte rat atum kedo kethe aning samsi pini lone penap lone kopi pone halaso abang ke kaike doverpo. Rat atum kedo ketha kecho kejun aning samsi. Lasi council asor ta la abang ke ardi chipi pensi pini kenangle-et nangpo apotlo. Oh, non abang ke keso arleng atumsi damsi chethan nangthu nanglang, jo netum sodetlo pu chethan nangthu nanglang. Abinong ke hala kachari bom atumsi vang, dak vang pen nanghumrisi, o sodetbo, un-edetbo, sungdetbo, boidetbo, halaso abang nangchihumri-et nangpo apotlo he. Dak APHLC asong ahin pen sitame pu Karbi Anglong lapen Assam no, lapen pu Meghalaya laso ahoi dui alam ke puthot lam kimi, lam ke kimi nangklang pu arjulong pensi pini pu nelitum Langpi arong pen vanglo lapen pu Muthadi ta nangvurlo lapen pu Barato ahin pen pu vangsi pu Langhemphi pu Amyan ta nelitum pu nangchivurlo. Lasi laso alam ke kimi along neli kipuji pu abang lahelo. Pu Karbi Anglong lapen Meghalaya laso ahoi adui along laso alam ke lake lam ke kimi kalilo, laso abang ke aphrang mata dobomlo. Lasi dak kipuji pu abang ke non itum chudamtang theklonglo. Sorkar atum chingkibomlang pu alam abang ke abirta ke ingdaklo. Lasi la chingkibomlang pu esek sitame hala pu pen Meghalaya pen vangpo pu rong arlo kether kehap noke nopak pen risim pen cho-e chosom ahormu kepaheno tekang laheihui abang ke avedet nangji pulo, labang ke si ningduk meme alamlo. Seta neli kachini ateng pulo tangte jasemet ke lake rat aso le chingvai pen klem nang pu le kevang ke kali neli machini ateng te. Dak abang ke komatne komatne kejapon kechokche, kapinkhat abang kechokche atum lake dolo. Toklang amo kepharang nangji pulote LP school along kecharli ahut helo kenangsot nailo. Lasonsi Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency arlo Deheng Sarthe Hansi arong along rong asomar atum lo kepecharli longji aphan pura sorkar ahin pen Klengsarpo Rongmi LP School ahem vanpilo. Lapen bangso adim along lo thanbang Patorsing Senar aphansi lo thanbang anghoi sorkar pen pekponlo. Seta alangli lo thanbang Patorsing Senar ningkan isi along pen adap isi hini damchot titi pen ajok hadak havar along lo kecharli osomar atum along kaprek kaprek si terek pon-etlo. Seta thanbang Patorsing Senar alangli ke achiklo bainong akejoi pensi chodengchot. Lasi lapuson lo thanthip pin abangphu aphan ke dak Klengsarpo Rongmi LP School along pen prapjin pen terek rek nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council Education EM lapen local MAC Avijit Kro pen anparta KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan havar arat atum pen chiningripon pado. Vothatlangso pen Birta Live apherangke Rajiv Hanse report. Neli dak ke Deheng Hanse arong. School amen ke Klengsarpo Rongmi. Tangte labangso Klengsarpo Rongmi pu along school mate thanbang do ma ave? Avelo sar atum lake. Thanbang amen pu-ik ma? Thanbang amen pu-ikji Patorsing Senar. Patorsing Senar. Arong amen ke Borintu la. Tangte alangli labangso school along charli osomar aphan thanbom ma thanbombe? Ai thanthepinlo sar lake. Thanbombe. Lasi neli ta nangthanpo nangtum karju nangkarjupon mesenlo. Lasi laso school along pini kachetong ke me-o alamlo. Lasi nangtum ahin pen nangkarjulo nangthanpo. Lasi laso dak Klengsarpo Rongmi LP School abang ke kachinidun pen ningkan phli dolo alangli kethan. Si ningkan isi asam ta avelang. Lasi son thakthak nelitum kapeklang pon dolo aphrang ta. Pini arni kecho therak amyang si kedolo. Lasi sai yo kepeklang pon koklo, non akai ke kethek si nangji apotsi nanglitum aphan nangpeklang pon koklo. Lasi laso school along thanbang ke labang ke nelitum kenangnelo pulo nelitum rong asor ke. Lasi kaprek amasor si mesen amasor si nangtoi nangpo. Ante ke rong along peklar ne, chingki chingvai ta clear ne, new ne pusi nelitum rong asor dam mathailo. Tangte bang ko-an bak aphai do? Kedamtang ke do sa atum. Kedamtang ke Arni bang Tripura ta bang korpho bang thomkep ke dolo. Kethan mesen ahut ke. Non ke avedetlo. Kethek se nai mati hong ke. Emission mo pen ta neli hadak ta nangthanlo. Emission chuning emission ke kentang osomar lok ta bang kep dam-etlo thoisi. Non abang ke avedetlo. Alangli porikha kepi. Dolamara rongsopi arlo number 2 Dolamara Botor Teron LP School along thanbang kadure thektik. Laso ajok sungpiklo. Lasi local MAC mate KAAC EM Richard Tokbi pen avarsai kepiji aphan hadak arat atum pen chiningri pon. Hanboka pen Birta Live apherangke Robinson Killing report. Alangli ta klem un-edetji lake. Neli kipu dam kipu abang ke. Lasi, neli kechiningri, non ta chiningri, alangli kopai keme, alangli education a-EM nanglonglo, abatai batai chiningri pen, laso ke appeal pen arjuji detlo. Same non adu last neli media hoi a-through pen si alangliphan cho appeal lo, ba chiningrilo, nang appoint serakji aphan science lapen maths lapen Assamese, English, sarita subject non ta back lang pulo tangte ilitum komat aphanlo ilitum adai kepipo, pi un-edetji lake. Amastor si bang kethom ave pulo tangte. La ilitum pi un-e apotsi la kephli amastor abang ke, phli pupe ta science pen maths ilitum Karbi Anglong osomar kacharli an kevik nai ke science pen maths pulo. Te laso abanghini abang ke nang appoint te, nang appoint vek nangji pu abang si neli chiningri thulo lake. Ako alangli non kedo tik ho si klem thekthe pulo tangte mo aphi ke bang aphan nelitum che pilam thekthe. Pen nelitum chordun thekthelo athe. Konane ha Howraghat LA asor komane pine ha Korkanthi ha konane atum aphan nelitum ke chinidamdedet pu ke ante. Si non methang a constituency MAC jongsi a minister manlo pute alangliphan si nelitum chiningri thekchotlo. Hala an bang heloving alamlo. Non alangli dotik husi nangklem pine. Neli pudamji, Roton Ingti sar akehai alangli keklem ho ke education EM kelong ahut abang ke alangli boundary wall an ke or Dolamara 2 lapen dolong anta alangli bridge anta alangli pilaplo. Pini adap, porphai throk malom, Khatkhati naka checking along arnivang ason kiri kakuruk kepadobom ahutsi ongdung kove akreng mate Burma supari keneplong. Sonsi, bangso kove akreng Manipur pen LPT truck bearing registration number NL01 AC0528 arlo chip mate arlongso nang-arthang hupsi kevan pusi Khatkhati OC Roman Bordoloi pen nangpachinidun. Kadokave bag phokep lapen hithi along ador kadokave lakh ingkoi ra pho an bak doji pusi alanglitum pen nangpachinidun. Non amat raikom asaikhi atum amethang asai dengponbomlang. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe report. Singhason ahavar arlo Longnit pen kilometer krepho sose ajak Pranpri Langso ahavar aphan irui pen arnisi apharman theman ahithi ingpupontanglo. Bangso ahithi kepon lake Singhason local MAC mate KAAC EM Amarsing Tisso alangli amethang a constituency arat aphan kachinghon ajok bidi cheharjaksi mesen avarsai havar arat aphan vanpilo. Bangso ahithi along karche ahan pen danglok inglong ajo ahan lake Hanthu, Mehek, Hanrisang, Tara, Dungkek lapen Hanso, Hipi, Birik, Langroi ok kimung ason ason longponlo. Lapen non amat bangso ahithi committee maiphu Soron Sing Timung, dun maiphu Habe Timung, konchunbang Chandra Terang, rapchunbang Ajit Timung, dihin rimbang Ananda Kramsa lapen bidisar Socheng Teron pen danglok bangphu do-an atum pensi chariponlo. Tangte Pranpri Langso ahithi maiphu Soron Sing Timung alamthe pen arjupon-iklonang. Daldali pen Birta Live apherangke Abraham Tisso report. Tame itum thik un-edetlo. Lasi mo next Bristibar lote ladak inut banghini bak ke lason amahajon ba first ingki-etpo bang pho doma bang throk doma antunai ba lason tame dak hotel hisap si dak inut banghini bak klemji. Te alangtum angbong tunai pute tunpo, hotel la an tame jorpo, han an tame jorpo. Lasi non mat bang ke lahai bang pini ma ke avela. Ta non iphrang bang ke lahai la duboni ni jo. Te buyar ason non do ke han buyar atum lahai atum do lapen ke peri kejor la atum do lapen ke menthu kejor lapen phuli pukok kejor atum do lapen ke han hala dak inglong lo Dungkek Hendu lahai kejor atum do lahai atum ke hapta bang atum pu dak ke Pharklum Dungkek Hendu Kimu lahai inglong han an Hipi Birik Harsun lahai an bang ke lake hapta bang lahai bang pado pu. La inglong han ma dak kelong an bang nelitum ke. Lasi Birik an tame dak ke-i karchi Birik Bonghom kopima dak karche an abangke dak ke har ke kavepin aphan pen itum dak paklang pu labang. Dak inglong abangke. Pini abirta lapu-an si ingtonpon-iklo, lang-ik bomtha Birta Live.